cegas. Nihilistlik fantasia. 100% apatia. Elu teel on olnud saatja, kui tulen mööda teed, olen maltia hobusega. Tulen suure kogusega, aga selles peitubki ju kogu teema. See on koorem, mida vean, seda vedama ju pean. Kui kõnnin üksi, enamuse seas, aga kui see pole armastus või muusika, siis ütlen ausalt, et mind ei huvita, telekat ei vaata. Uudiseid ei uudista ja täiesti savi, kui pole minu uudist sa. Või kas üldse minust kuulsid sa? Mu ümber anonüümsed uulitsad ja mina iga teine tundmatu nende seas. Ja mul on haiged mõtted peas. Ja mul on haiged mõtted peas. Mul on pohkui. Tahagi midagi teha. Mind ei huvitagi need kenad, naised nende kuumad kehad. Ma ei tahagi midagi teha. Ma ei tahagi seda. Ma ei tahagi teda. Ei taha rahagi enam. See on paganlik teema. Tahan vaid, et viit peksaks tõmmata alati segast. Tahan vaid, et viit peksaks tõmmata alati segast. Ma sülgan verd ja tuld ja higise tõttu pelgad tulla ligi, sa võtsid emba kumba tibi, ta ikka tõmbab pillipidi, andke pall, vajan ühte viset, jõhkrad välja ütlemised, areng olnud.